Panakabalin ti dara ni Hesukristo. Ephesians chapter 1 verse 7 to 8. Babaen iti ipapatay ni Kristo, nagunod ti wayawaya ket napakawan dagiti basbasol tayo. Anyan ang nagdakkel ti parabor ti Dios nga impaay na asibubuslon kada tayo. Gapu ta masirib ti Dios ket ammuna ti amin abanag. Acts chapter 20 verse 28. Anna danyo nga rod ti bagbagiyo ken ti amin nga arban nga impaaywan ti Espiritu Santo kada kayo. When aywanan nyo ti iglesia ti Dios a ginatang na babaen iti dara ti anak na. Colossians chapter 1 verse 17 to 20. Addan ni Kristo sakbay a naparswa ti amin abanag. Ket gapu ken kuana naurnusda iti lugarda iti panakikaysada ken kuana. Isu ti ulo ti bagina, kayat naasawen ti iglesia. Isu ti paggapuan ti biag ti bagi. Isu ti inauna nga anak ti Dios. Napagungar tapno agbalin a kangatuan kadagiti amin. Tainkeddeng ti Dios nga agtaeng tinaan-anay agalad na iti anak. Ngarod babaen iti anak, inkeddeng ti Dios nga ikapya ti isu amin ken kuana. Ket babaen iti ipapatay ti anak na iti krus, nagkapya ti Dios ken iti isu amin a parswa, ditoy daga ken sa dilangit. Hebrew chapter 9 verse 14. Ngem ad-addapay ti panakabalin ti dara ni Kristo. Tababaen iti agnanayon nga espiritu, impaay na iti Dios ti bagina akas daton nga awan pakapilawan na. Ti dara na ti mangugas kadagiti konsensya tayo, kadagiti awan serserbina, a panagdaydayaw, tapno aramiden tayo ti pagayatan ti sibibiyag a Dios. Hebrews chapter 9 verse 27 to 28. Naituding amatay ti tao iti maminsan, ket kalpasan na okumen ti Dios. Kastamet anamin pinsan a naidaton ni Kristo a mangikat iti basol ti ado. Agparangto iti maikadwa a daras, ngem saanen agapu iti basol. No diket tapno isalakan na dagiti mangnamnama iti yaay na. First John chapter 1 verse 5 to 7. Dayto iti mensahe anang ngegmi iti anak na, ken ipakaammomi kada kayo. Ti Dios ket silaw. Awan apulos ti sipnget ken kuana. No kuna tayo a makikadwa tayo ken kuana, ngem agbibiyag tayo met iti sipnget, ulbud tayo iti sao ken aramid. First John chapter 1 verse 5 to 7. Dayto iti mensahe anang ngegmi iti anak na, ken ipakaammomi kada kayo. Ti Dios ket silaw. Awan apulos ti sipnget ken kuana. No kuna tayo a makikadkadwa tayo ken kuana, ngem agbibiyag tayo met iti sipnget, ulbud tayo iti sao ken aramid. Ngem na agbiag tayo iti lawag, akas iti kaadana iti lawag, agkakadwa tayo nga rod. Ket ti dara ni Jesus, nga anak na, ugasan na tayo iti amin a basol.
Hebrews chapter 10 verse 19 to 22. Isut gapuna kakabsat nga adda waya tayo asumrek asitutured iti kasasantuan adiso gapo iti dara ni Jesus. Inlukat na kadatayo ti baro ken nabiyag adalan alumasat iti kurtina. Kayat na asawen ti bagina metlaeng. May sapay, adda na indaklan apadi tayo, nga agay aywan iti balay ti Diyos. Umasideg tayo nga rod iti Diyos iti napudno a puso, ken natalged a pammati. When umasideg tayo a nadalos iti puso tayo, nadalusan iti dakes a konsensya. Ken tibagi tayo a naugasan iti nadalos a danom. Hebrews chapter 13 verse 12. Dayto iti gapuna a nataymet ni Jesus iti ruwar ti syudad. Tapno ugasan na dagiti tattao kadagiti basbasol da. Babaen iti dara na a nagsayasay iti pimusay. Revelations chapter 1 verse 5. Agapupay ken Hesukristo a mapagtalkan a saksi. Inauna nga anak a nagungar ken kangatuan kadagiti agtuturay iti lubong. Ay ayaten na tayo ni Hesukristo. Ket winayoyaan na tayo kadagiti basbasol tayo babaen iti ipapatay na. Revelations chapter 7 verse 13 to 17. Sinaludsod kanyak ti maysa kadagiti panglakayen. Siya sino dagitoy at tao a nakakawes iti puraw? Sa dinno tinagapuanda. Jak ammo apo, sika ti makaammo, insungbat ko. Kinunana kanyak. Isuda dagiti nakalasat iti napalalo a panakaidadanes. Linabaanda dagiti pagananayda, ket pinapudaw da ida babaen iti dara ti kordero. Dayta ti gapuna nga addada iti sangwanan ti trono ti Dios, ket aldaw rabii nga agserserbida ken kuana iti templona. Ay wanan to ida ti agtugtugaw iti trono. Pulos adidan to agbisin wenno mawaw. Saan danton a mapudutan iti init wenno anyaman a makasinit agsipod tapastor danton ti kordero nga adda iti tenga ti trono. Iturong nanto ida kadagiti ubog iti danom a sibibiyag. Punasen to ti Dios dagiti amin aluwada. Revelations chapter 12 verse 10 to 11. Kalpasan na, nangeg ko ti maysa a napigsa at timek sa dilangit. Kinunana. Dimtengen ti panangisalakan ti Dios. Ti panakabalin na ken ti pagarian na. Ipabigbigen ti Kristo na ti turay na iti sangalubungan. Tanapagtalawen sa dilangit ti mangitardarom kadagiti kakabsat tayo iti pamati, iti aldaw ken rabii iti sangwanan ti Dios. Pinarmek dagiti kakabsat tayo babaen iti dara ti kordero, ken iti panangsaksida iti pudno. Si aayat da amang ipatli iti biyagda gapo iti pamatida. Romans chapter 5 verse 9 to 11. Babaen iti darana, napalinteg tayon iti sangwanan ti Dios. Ad-addapay nga rod, ama isalakan tayto gapo ken kuana.
Paidi kabusor na tayo ti Diyos. Ngem ita, pinagbalin na tayo agagayem na, babaen iti ipapatay ti anak na. Ita tagagayem na tayon ti Diyos, at addapay, ama isalakan tayo gapu iti biyag ni Kristo. Ngem saan la adayta? Agrago tayo pay, gapu iti inaramid ti Diyos, babaen kiniapo tayo a Hesukristo, ana magbalin kada tayo agagayem ti Diyos. Romans chapter 3 verse 24 to 25. Ngem gapu ti parabor as iayat nga inted ti Diyos, mapalinteg ti amin at tao iti sangwanan na, babaen kini Kristo Jesus, amang waya-waya kadakwada. Indaton ti Dios ni Kristo Jesus, tapno babaen iti ipapatay na, isu ti pakapakawanan dagiti basol dagiti tattao, babaen iti pamatida kenkwana. Inaramid ti Dios daytoy tapno ipakita na ti kinalinteg na. Iti napalabas na anos ket pinalabas na dagiti basol ti tao. 1 Peter chapter 1 verse 18 to 21. Taamuyon na anya tinaibayad tapno mawayawayaan kay iti awan serserbina, apanagbiag at tinawid yo kadagiti kapuunan yo. Saan kayo anagatang babaen iti banag a madadael, kas iti pirak wenno balitok. Nawayawayaan kayo kitdi babaen iti panakaidaton iti panapateg at dara ni Kristo, amayarig iti kordero nga awan mulit ken tulaw na. Sakbay a pinaruswa ti Dios ti lubong, pinili na ni Kristo, ket naiparangarang kadagitoy maudi nga aldaw tapno maisalakan kayo. Gaputa na mati kayo kenkwana, nagtalikay iti Dios, ana magungar ken na magbalin ken kuana ama nakabalin unay. Naiturong iti Dios ti pamati ken namnamayo. John chapter 6 verse 55 to 59. Tatilasag ko tinapaypayso at araon, ket tidarak tinapaypayso nga inumen. Timangan iti lasag ko ken uminom iti darak, agtaeng kanyak, ket agtaeng akmet ken kuana. Imbaonak ti sibibiyag nga ama, ket agbiag akmet gapo ken kuana. Kastamet at imangan kanyak, agbiag to gapo kanyak. Daytoy titinapay ang naggapo sa dilangit. Saan akas iti tinapay akinnan idi dagiti kapuunan yo? Tanatay damit laeng kalpasan na. Timangan iti daytoy at tinapay agbiag to nga agnanayon. Imbaga daytoy ni Jesus bayat iti panangisuro na iti uneg ti sinagoga ijay Capernaum. 1 Corinthians chapter 11 verse 24 to 28. Kalpasan ti panagyaman na iti Dios, pinispisi na ti tinapay ket kinunana. Daytoy ti bagik nga agpaay kada kayo. Aramidan yo daytoy apang laglagip yo kanyak. Kastamet akalpasan ti pangrabii, inala ni Jesus ti kopa ket kinunana. Daytoy ti kopa ti baro atulag, anapatalgidan babaen iti darak.
Tunggal uminom kayo iti daytoy, aramiden niyo apang lagip kanya. Kaipapanan na daytoy at tunggal mangan kayo iti daytoy at tinapay. Ken uminom kayo iti daytoy a kopa, ipakaammoyo ti ipapatay ti Apo agingga iti panagsublina. Isut gapuna at siya sinuman amangan iti tinapay. Wenno uminom iti kopa, ti Apo iti wagas a nakababain, makabasol to iti bagi ken dara ti Apo. Ngarod, masapul nga umuna, nga usigen ti tunggal tao ti bagina, sakbay amangan iti tinapay, ken inumen na iti kopa.